Wa ri egbu wa le. Una wey una dey for government house, even though sef you dey, iran ni winna be Germany, a emu ya yo wa. Germany no send you any, e no send anybody. No be your money dem take dey eat, dem dey feed una. So beware what you are doing. Germany no belong to you, even though sef you dey gbif one like this. It's not belong to una. Make una leave people, make people live their life. Wetin be una problem? I no dey disturb anybody. Na my own I dey do. Ima ere dem doro mi wa. Imwe camera woke, make I insult una. E no dey. If I don talk wetin I wan talk, I go pray for people. I go still comot. Eriyo mo ya yin. You wey una get pikin. Why one way video re, you no wan see me for social media? How dem dey do competition? I no dey do competition with you. We no be the same family. I no know you before. You no know me. I no know where you come from. I no know your family. I no know you. Well, what me? No, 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 no. You want to be oya. Wala there. Common sense wey you no come. Sometimes you no know say all these hater, dem dey do am say, okay, make you come dey insult them, make you dey come out. You know how many people wey dey insult me? If I look them, I'll just, if I no write them, I go block them. Maturity. No be everything wey you just dey see, you just dey answer. But I say make I tell you say, people wey you dey insult, sometimes you ignore them. If not, you go get sleepless night. If you dey answer, this one go say, I go do this one, you go do this one, because women know, obewe. Person wey you don go work come. Some people dey wey no even dey go work, they get other things to do for her. Ugbe wo ki owa wo seso, no gba wo ni ya fefe ni. Wo se o ki na me ti no do ya are social media do azele boy me no zele. Ebe no, ebo no ma ene gbe. Germany do me well. Germany no do me well. Okay? Ye government property. Iya ni ye we nwina ile ne Germany, aye deport yan. My way. Abeg go leave my matter for your mouth o. No let me go do wetin I no suppose, wetin I no wan do. Please, I beg you. Ye we wa no gbinari ye. Beware. I don tell you. I don tell you. You never see me one day. I carry your video, put for my. Wait, wetin I wan use your video take do for my platform? I mean, wetin you do analyze a video? I say you do this. God know. Salobo eno ya konga me wo. God know who dey do bad, who dey do evil. Only God can say. God know my mind. Ekome. Salobo ekome na. Ime ko na yari ama. My way. Ima mi ekeni ari eba eji. Ima mi egeni aya gbe. Happy with myself. Iya o enegbe me. Inwinu wo he wa do mu me social media. Iwa be ya gbe lupa. Inwine last nene mi, iwa ya be gbe lupa. Uma e ore nu ya gbe, agbe lupa he. Jemmy do me well, okay. I get children. Yeah, my children. I beg. Pack well. Just pack well. Pack well. Ma olu mi egbo e karo. Who pack well? All this una bully, mo una stop am. I no dey bully nobody when I don ever bully for this social media. I no dey bully anybody. Please, don't bully me. Enough for all this bully. Enough. Enough for bully. Now you don wake up for morning na to bully people. Wake up for morning now. Now no get other things wey una dey do. Time no dey wait for person. Who sleep today, you no know whether you go wake up. Ege ero nuaya, nuaya, ege nuaya we mi agbon na da gbon we. Dey plan good life for yourself and your family. Umi obo, ewewe gwe ya mi obo. Thank you, thank you, God bless you, thank you. You no go get chance. My dog be your iyada, iyada. All the area kwa wu no we. No deni your do lie. We we kin your do. Iyada, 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 iyodo. Iya ya we, iya ya we mu we gbagbe yo tore. Thank you, thank you, God bless you. Ore do ome egbe ma fo me. Odo. Omagela oda. Waru we, uwe, mi ati ege, owe government wa yeba. I change owa. I la wo down. Adimota ha. You dey follow woman, your life no change. Make you know say that woman na bad woman. Yes. Abeg. Wetin happen? Person wey no dey find una, una go dey find am. When the person go come for una, hey, you don start, eh? Una see am, wetin your husband and mama dey talk. Na see wetin mother-in-law go talk. 'Cause if una jam bad mother-in-law, why me no why I go am? Person go just dey in your own. Even why we rock, why my video, people dey insult una. More na go insult people when insult una. I no even see the video. They insult you, they no insult you. I no even know whether you dey exist. As you make me make my children know say I no dey exist, you sef no dey exist for me. So I dey do my own. No comprehend. Eh? I don't know if you understand me. All this your bullies getting too much. Go and look for something doing. Ya ye school. Iwe ya le nwane. Guys, busy yourself. No be only social media. Come dey live fake life for social media. There zele ebo emenu zele bo no mai. Bo na ma we so no ba zele social media. You just dey do anyhow. But make una be careful o. Wa wa rwe nwa. Wa rwe nwa. Una no start una werege o. Una no start una problem o. If you don start am now, you go come go carry my children. You say make dem come dey insult me. Why? Because you don do am for your kovu for that side. Where avian la diane adu aro bi eme. Egbe wo wa wa keti ebo no run opa. All of una, three of una, una dey bully one person. Una say una wan kpai me. Who pray make I, when you dey pray make e kpai me, na the person go first kpai. Owa no neru ni me wo, owa no ka wo. 'Cause ima neru ni wa wo. Ima neru ni wa ro popa wo. As una say una no go give me peace of mind, una no go ever get peace of mind for una life. Una no go get peace of mind for una children life. Because I no dey trouble una. Mona leave me alone. Mona leave me. Na crime to help people. Na crime to help people. Were for power. Government do me well. Uma mi wa, uma iju oma itimure, otu oma itimure, no money awu bi Nigeria, oma itimure wa. No, there's nothing. Iwi na me wa mu we. Iwi no wa mo wa gbe. I mean, ya your motor. Make you dey plan your life. No be Germany you go stay forever. As e be say wa ne church ne wa ye Bible kin, you say Nigeria na, girl. Iya egwe ye Nigeria. Uma emie. Wa mu no una mi o wa no do nu sha we. That Nigeria, they go carry you go. They go carry you go. I bet you. All the lie lie wey una go lie for where una go take aduro. Everything dey my hand. The craze. You just come wey be say, "Where I win no gba one no swam and ye." Why real do aro be me? I no dey find you. Why worry? Iyo dollar. Iyo dollar ya tie bo ni iyo do we we he wa be gbe be na. Un me to gbe wa gbo. Eri ha we gbo e. We bi obi omo pe a. Obi omo ho. Eri ha we gbo e. Ya gbo e wa so ya gbo e wa va. Ya gbo e wa wi e yore. You will never get peace for your life. As you born your children, they go use your children, all your children against you. Even though sef you dey fly, one go come out for inside wey go give you tough hand. Wey be say yes, you no go ever get peace. Emona, mobia. O ekona ya na zobozo we. Enwena ya nwe. Mo mu ya lugbo odo. Luwa me. Luwo ve. Ya mu concret. Ya koke mo. Ya mu concret. Feed children. Wize. Ya kokia. Sell my land. Make dem take pass. Make one take pass for inside. The rest na document carry dem come. Well, you ready, huh? We mo ha say 60,000 euro now. Uheni nu ya for 60,000 euro. Now we make that baby go that way. Because of you, I stay for hospital for good 5 days. You no allow my son come see me. I call that boy, call am, call am, call am, call am. I say you dey carry my son dey run from here to here, from here to here. To no be well with you, except I don first do you. You see that as you dark, as you black, as you ugly, na so your mind be, na so you wish when you chop, na so e be. But God will never forgive you, except I don come to you before. But I never come for you. You use my children, my lovely son against me. You use that boy because you say, yes, that boy loves me. You use am against me. Na so God go use all your children against you. Na so God go use am against you. Because I no do you anything. I open door make you enter. I never hate you one day. I dey buy things for you. If the wig, email via wig, a wig no via attachment, fine fine one via. I go go market, I go buy dress, buy for you. I go cook, give you, you go chop. I buy gold, buy for you, buy for your children. E get bag when I buy 70 euro, I order am for line. That bag na snake skin. Una don see am for her hand. Na me get that bag. I see say the bag too small, e no go contain wetin I dey carry. Na I carry the bag come give am, give the daughter. Today e go carry am. Abeg, ewe, akpavio, okay. You no go dey touch my things. I know all the things when I buy come give you. I know wetin I do for you. But today na you dey come out for social media come dey insult me. This na finger wey dey feed you, na you dey bite for social media. God go bite your finger finish for you. God go bite all your finger for you. As you say you wan come social media, come dey insult me, come dey bully me, na so God go bully you, and dem go still bully all your children. So, yeah, wey bully well, dem go bully all your children, make you know as e be. Make you know as e be. Dem go bully una children. Una wey, thank you, my brother, my sister, thank you. Una wey who wey, because wa ye ike. Because na so una dey do una husband mama. Husband mama go dey, e no dey find you. Wetin me I don, wetin I receive for Paolo mama hand, yeah, my receive, eh? All because of document, all because of Rudemo. Rudemo. Nimie ebe, just make dem no carry me go home. After when I don suffer. Uro wu ewere. Apoto. Owe. And your poto. Na im be harder, harder. Na your money may be, na ya ke we am. Ya na pewe, na pewe your money may be. Wo la me family turn upside down. Igwe, eti mo ya isa wa. If you no come find me, I no go come for you. But when you come for me, I come for you. Look, I dey respect person, I no dey fear you. Na respect I dey give you. Wa when I wan Musa, my dear. Musa. Why? Yawe, yawe, ne ko ho ya twase your own. You no dey stay your own, dem no insult you. You no dey rest. You no dey get that peace. You want make people come dey insult you. You want make people, hey, hey, she don start o. I never see anything o. All the lies you have been saying, all of them, they are just liar, liar, liar. You will never say the truth in your life. Truth is far from you. Only what is nearer to you is lie, fake life. You call yourself, na be your mama, no be your mama. You senior my son, you senior all my children. Today na my daughter come senior you. How you again? Na you find me o, I no find you, and I still dey come. Make you go do video, do video make you come. Ya o ye pe, ose na o ye gbo. Ohun we, e mu me. Me mi we ne, before me kedo mi we video na, I don see you. That's why you no like me, because I know the kind person wey you be. You see the kind spirit wey I get, my spirit e strong pass your own. E go deal with you. A spirit me, oh yeah, deal with you. Or e go deal with you nyafu, nyafu, nyafu. Oh yeah, deal with you. Except, yeah, I find you before. Na the spirit go rest for you. But I no find you. Na you dey find me. Na you dey use trouble, problem dey find me. My spirit go deal with you mercilessly. All deal with you. My people, I no get wetin I wan tell this woman. I say make I come tell am say make she leave me. Too much of bully is bad. Una no know wetin bully mean. To bully somebody every time. He want make my enemy kpai. I no dey kpai because I no come alive. Her plan be say make she kill my enemy, make e see way take deal with my son. But oni no nia. No obi oha no. Obi oha, obi oha here. Oya na wodo. As he enter husband house, yo yo ho no pe a o pe a wo. Yo pe a. So, egbo oya na wodo. You never experience women for Europe. Awe wo ho. Aya mo ho amume tuwe. Ona mo. Okwo do we wo he. I don see woman. I don see woman. Aya re picture aya re wa. Aya re ya hang ye wogo. Oye de to ipa mu he omune oni ma ye no yu. We we no udu aro vi me. Me no vie mo ya la wa. Omo pa ya wo me wo wa ma tu de la wo do. Ro we ko mu owe owe government udu agwe me gwa. Me ne gallant mama. Ya ma eta ma we. Go and ask. Ne no o ne ni women we ya ki women. A boyfriend e ma ya ma ta ma we mo ze wala la wa. Go ask about my own sisters, my brothers. I'm the one. I'm proud of myself. Okay? Yes. I'm a gallant mama. Iye ni iye. I care for family, I care for children. I love children. Mo be ye ni aye ti re na ye ni ka bo we ade we. Yes. Ugwa we me. Da azeme o we. Hey, azeme ni. Osalobo Holy Ghost fire o kan gi enu egbere. Because me, I no dey find you. If you say make we talk of age, I no senior your mama. So I don't know. Hey daddy, hey daddy, you know, hey, you know. Ebo na ka. Okay, boni nya, we mistake. Ebo era emi ye me. E broken awa agbele. Edo awa agbele. Anyone when you come, Urhobo no agbele ya. I no fit come dey count my tongue. I make I speak, make dem for know. You are illiterate, you are illiterate. Nobody. I don't care who you are. You are Azen, you are also anything you call yourself. You now you with God. I see myself. Now God now push come give you. Now Holy Ghost fire. Now I repeat. Till you know you want use against me, against my children. Even that boy when he dey with you. Now back to sender to you. Back to sender. Anything you plan against me, against my children, now back to you. Because I no dey plan evil against you. O wa meme na. Egbe na wa ko wa mu here. I want dey fine. I want make I dey fine, make I dey enjoy, make I dey fine. Yes. I hear my number, yes. I want this, make I dey fine, make I dey do my exercise, make I dey look yum, make I dey look yummy, yummy, make I dey look fine. Na be my own, na be wetin I dey do. I no get time for anybody. I no get time for you. I no get time when I take carry your name go anywhere. Or me, I come carry your name. Hey, today, dem dey talk about me. You just sit down, sit down, sit down, sit down. Woman, you said you were a boy. Women, what do lele gbina? Eh, mo je gbe me. Gbe me. Look me, oh, okay. Look at. Eh? Eh, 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 eh. Happiness is free. No be me create myself. Ina we wa gbo fun me ina. Ma beg money biele. All of them fine. Even your children, they fine. They know the family wey they come out. We mama gbibi wa o. We no get motorcycle face for our family. We no get am. You see the children wey you get, no matter say you dey do anyhow, the children dey fine. Only say thing amarita. The children dey fine. Mama, ima must a family. We fine. wẹ for family. Ya say, iye me, ya say, gbete me, ya, iji, emi ya, all of us we fine. Na him make you run follow my son. Come say you don see fine boy, small boy. Ah, run follow am. Ya na dada we. Ya ko nye bu me adi wa. You are trouble me. My dear, sleep. I never hate you. Na you dey pursue yourself. Some women dey, they go enter family. And me with my son, we never quarrel one day. Yes. My son, me with my son, e no dey here. And my son never sit down, make he insult me one day. No, no be him. That's why anything wey he dey do, I just dey forgive am, dey overlook am. Na my son. I still love am. Na because of you, wey you don tire. That's why. Come say, na you he wan follow. Awa male lo kwa tinya. Ere no wi tinya e na mi awo wi kame wo. I dey do my own dey go. I no ask you where una sleep. Una no ask me where I sleep. Abeg, una leave me. Ya we people, ọma no ma bie, eja ne we wo. People wey you no born, dem no dey give goat breast make e drink. Some people dey give o, but no be all. I use God take beg you as a last failure woman. I beg you, my matter, leave am for your mind. I know say yes, this video you go see am. As you talk say I go see your video, this video you go see am. The people wey dey persuade, that is when they push you, make they advise you. Ẹ̀wẹ̀ nínú wẹ̀ lẹ́ẹ̀kì wẹ̀ kọ́. Ọ̀kan ẹnu wa gbí fún ẹ. When you don reach that day, ya wọ ave ọ̀tọ̀ ave. Na me no wan do anything. You know why? Because of my son, not because of you. Ima ono ri owa, owa no ri e ma. Na that one you dey find. If you be better woman, you no go advise that boy say, see, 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 see wetin you go do. If na better woman you be, you no go say, ah, e don tey when you with your man see, make una settle. Eh o, we, mo aya we, we de gbe mu me la dia, wa we do aro bi eme, wa we do ato oge, wa we do aze bo me me ze. Ebe social media. Just make you take belong with people. Huh? Fake life. Hell. You know one thing, eh? You see this Paolo when he dey here so. For the beginning, he with him mama, they no dey play. No be say na woman cause am o, but that man just feel. More one, even though say if him mama still do anyhow to me, e no mean say make I no talk to the man. I call the man, I say, come, like this, you don marry your mother like this. Even though say if your man no like me, your man dey do anyhow, it's your mother, because they train me well. Well, if they train me well, they do this. They no train you well. Na witch grandmama train you. That woman na witch. You sef na witch. Omo na train you, you no dey behave like this. I call Paolo. I say, come. You na your mother. You need to dey call your mother every time. Make you know as your mama take dey. The man, I beg you, mama no dey call am. Na so me go dey call am. I say, na your mama. When Paolo come dey used to am, e no come stop again. Two times, say na get here with them. This na woman wey be say yes, for the beginning, no like me. E dey do anyhow with me. Think say na money I come. Ne no be ene be me go ru debe. Oya we lele wo ke na deport me. Your pikin wey no even get money, I dey even dey suffer with am. Just because of document, make dem no deport me, make for marry me, make I for bring my children come here. Una see the way I take satisfy my wife for children. Make peace with your mama. No do your mama like that. This man, he have he settle. Egba ha set ye bede. Am I well? You are a good wife. When you enter house, the house when you enter is supposed to be peace, not in pieces. You enter house, everywhere pieces. Owa, iyali owa. Omo, 5 years, we get here. We no be you cause am. I'm not the cause. E boy, me no say any, e say you video, wa here we video me zelebo. Wa ze do ya mo, you be Ishan, I be Edo. I go here. Ebo ni ama wele, no eme ma wele, we table. Speak am like this, do am like this. Abeg o. Mare na ya kwa ze gwa he. Na ho. Na ho o. Na beg I dey beg you. Ima kporu no sugbo e one day. I no come meet you one day. I no dey insult you. I never hate you. Just to spoil my name, to spoil me for people. Dem say na no mind and na bad husband, mama. That's why I come defend myself. No be wetin they talk, no be wetin she talk. It's not true. All of them are lie. This woman, she's full of lie. She's full of fake life. She's full of lie, lie, lie. Her name na, second name na lie. The third name na fake life. So abeg,